Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara-syedara ulôn tuan banmandum, peunonton YouTube ulôn tuan Media House dan Seung Samlakoe. Bak uroe nyang beubahgia nyoe, ulôn tuan di kanto MAA Aceh Jaya. Jadi, uroe nyoe peulatihan adat nyang keulompok-keulompok nyang ka teubagi dari adék-adék tanyoe dari dayah di Aceh Jaya dan dari guru-guru PPA, guru-guru seumeubeuet, peureulée tabina teuntang hai masalah adat. Karena nyoe keulompok phon, keulompok nyoe idéh na keulompok jih, idéh na keulompok A, A2, A3, B, F, B, ya, jadi na keulompok mandum. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, panghulée alam, Rasul mulia. Peureulée tapeuteupeue, wahé rakan, teuntang seumapa nyan bak aneuëk muda. Karena generasi muda peunteng hana ban bak muphom ata nyan, wahé syedara. Meunyoe hana tapeurunoe masa ubeut lagée nyoe macam, óh rayeuk teuh bang sayang lagoena. Nyoe kheueh nyang peunteng MAA Aceh Jaya ka geupeutimang, lagée nyoe macam peunteng lagoena. Adat, kanun, seureuta reusah nyan hai rakan pusaka maja. Peureulée tapeurunoe jinoe hai rakan, nyang akan datang ka muphom cara. Krueng seumangat rahmat meukato nibak uroe nyoe di Aceh Jaya. Seumapa hai rakan saban tapakoe, kamoe peurunoe keu aneuëk muda. Nyoe teungku-teungku dayah meutuwah bagoe, bandum ureuëng nyoe nyang beuet agama. Di sampéng nyan rakan tolan sinaroe, adat geutanyoe beutapeulara. Nyan keulompok-keulompok nyang ka cocok uroe nyoe ka geubagi hai adoe sa deungon dua. Ateueh na cara baranuek meukeusut bak kamoe, supaya aneuëk nyoe óh watée tuha di jih ka muphom acara meunoe, baranuek hai adoe jak ba tuha. Meunan cit seulangké, wahé rakan droe, ka muphom aneuëk nyoe peurunoe cara. Deungon nyan seumapa gura han bagoe, dua ureuëng nyoe meutudah haba. Inan meupanton meualon han bagoe, hayeue sidroe walau lam uroe kha, takalon ureuëng khém an én dum meuragam nyoe, kareuna seumapa nyoe seuni budaya. Óh lheueh nyan pujok linto, rakan sinaroe, pih tapeurunoe cara peugah haba, beuna muphom bacut meukeusut bak kamoe, hadih maja nyoe beumuphom cara. Mudah-mudahan rakan sinaroe nibak uroe nyoe mantap lagoena, le aneuëk-aneuëk muda.